Mobuhi wa mo Africa Radio Television ka jeno le nna re bua le wena re le Quthing Marale mme mo re leng teng ka jeno ke mo e leng mokete e leng tsatsi la menyakwe mo he ho amohelwang bana ba nyolwa ka kgohlong batho ba thabeng bona ke Maxhosa e re re fitele mo ntlo e tshanteng re utlwa gore na ho etsahala jwang ka jeno molo mama njani Molo tata sikhona tata ninjani? Nami niyaphila. Ewe. Igama lakho? Igama lami ndingumama uNosize Blom. Mama uNosize Blom. Ewe tata. Ga leboha mme Masize. Ho etsahala eng mo ka jeno ka bona patsi ka morao ka bana patsi e mo e etsa bangwane ga tso ba shakana bona ba se ba le tseleng ba tla fihla patsi e ke a nyone mo. Patsi ena ke patsi e tliswang ke bashemane bane bosiu go robetse re sa ba bone re tswa patsi ena e sentse le teng mona re tsebile gore na ba tlaneng ka nako e feng re tswa fela se re bona patsi le teng na ha o ka hwa etsahala motho a hlae ka ntle ka maka a tlholewa na a ka ba bona a tshintate nkeke nka tsefela a nkeke nka tseba hobane ntse ha ke soka ba ke ba bona nna ke tswe fela se ke bona patsi le teng o tlo go bona ke ha ke sebaka sa ho sena ke wena motho ya boloditseng nna ho jwalo motho ya boloditseng ke ha ka mona motho ya boloditseng ke mora wa ka nda wele sepheo sa patsi hore e tle mo ke sefe sepheo sa patsi ena hore e tle hae mona ho etswa nthwena e bitswang le dingwana ena ya mogoyo ona wa bosiu ha o binwa bosiu mane be ba tla besa mollo ka patsi ena ebe jwale ho ntso etswa menyako eno he ho ba monate mo wa ile gore patsi ena ke hona e tla beswa bosiu patsi ena tlo tla beswa bosiu ba ka je ba tsatsing lena wele patsi ena ho etsahala gore e fele kapa e a sala patsi ena ho etsahala gore ka nako nngwe e a fela ka nako nngwe e a sala well ana ha e sala e khutlela ha bo bana ba tsileng kapa se le hao ha e khutlele patsi ena ha e setse mona ke ya ka ke e sebedisa ha e sa tla khutlela ha bo bana ntle le patsi ka morao ka mona ka bona dipitsa na pitsa tse di besetswa ka yona patsi eo kapa ke ya le dingwana fela patsi ena e mona ke ya le dingwane fela patsi e ke phehang ka yona ke e leng yaka eno e pakuweng mono ke e tlo tla beswa ka nako eno ya le dingwana ana ba e beya hona mo ka bona le mo ba e siang teng e lona se le lata hona mo ona le mo ba e siang thukonyana ebe bontate jwale ba tla e lata he ba e atametse inkwa ke motho mo le mong kapa ke ba bolotseng fela ba e latang inkwa ke bontate bana ba bolotseng ha ke so bone batho ba sa bollang ba e lata tjhe ha ke tsebe nka tseng fela mona mo ke leng teng mona mo ke boneng teng e ne latuwa ke bontate bana ba bolotseng ha o qeta ho no sena motho a sa bollang ya teng kwano mona lapeng amadoda phela hayi ngamadoda wodwa bhuti inkwenkwe inkwenkwe ayikho asisebenzi ngenkwenkwe gale wabile ntate Mobuhi wa Africa Radio Television ke yena mme Masize ne re bua yena ka ditaba tsa sebaka seo re leng ho sona
Mobuhi wa mo Africa Radio Television re kwano Quthing mo teng re tlile go tla boha metšeko le menyako ya Maxhosa ka la maobane ba ne ba etsa menyako mme ka jeno o re teng mo batlang ho bina he ho be monate re tla re bua ha khutshwane fela ka tabarana Maxhosa fapana kae le Basotho ka lebollo la bona ntate ntate ke ntate mang ke ntate tsa Terapane ntate tsa go re bolelle ha khutshwane fela hore na ditaba tsena tsa Maxhosa di fapana kae le tsa Basotho ka lebollo re shebile camera rona mona di fapana mona wa rona Maxhosa ha re bolle re etsa leseko la rona re le Maxhosa ke mo ditaba tsena di fapanang teng ke a gola go tswanyane ha ka loko fela re fapana ka go rona re etsa leseko la bana hore re a ba bolotsa fela re etsa leseko le bile ba le kulelang ka rona ka seqotsa a sa bolla na re ka o re bolla gana ke nako e kae motho a tla ya mo a etsa taba tsa meetlo ya leseko re tloa ka motho ana le 18 ho ya hodimo a ilo etsa taba tseno a ka tlase ho 18 ha re mo bolotse re batla batho ba nang le 18 ho ya hodimo Basotho ba nka kgwedi tsheletseng ba nka kgwedi tse tharo lona le nka nako e kae dikgwedi re nka kgwedi tse tsheletseng rona ha re rwalle ha re tloa fela re ya ka thabeng re lo nka kgwedi tse tsheletseng ke le buile haholo na ka bana tabe o tlong ka o isile tabeng tsa lona tsa leseko a tja kutwa ka ona le taba tse ke di sileng ntate ke di phetheletse ka ofela le nna ke a leboha ta gola re ke re ketela kana fa ke bana batla re ya ba bona bontate ba ba kwaetse mo teng go etsa lawa ho ya ka metlo a rona go ha ba kwaetse jwalo ke nako ba so bone ba tla bona ha ile hona tje le sonta di horeng tsa bo 9 ile hore bo dungweletse motho e mong le mong a ka ba bona ka ba mme e ka ba ntate a sa bollang o tla ba bona jwale mobane ha ba ntse ba tsamaya ba ntse ba feta pela bomme le bontate le bana ba sa bollang le ba bolotseng ka Sesotho eo teng e ne bolelang
e ne bolela hore ne letsatsi le re fihlang ka lona mme nka ha ba ne ba kwaetse no sena motho a ka ba bonang. Re lobile haholo. Mobuhi wa mo Africa Radio Television ke na le e mong kgolwa marina go ke le Gwa la Chief TV and Tech Services. Tate le Gwa ntate a go re thuse mona itlentse re batla taba e monate mona re tle bashimane tatwa Jolo ka ga lona ting tatwa ka. a wala se ga kgetsa gona he ya re ditela Ga mo ke ting tatwa ka. taba ikena mo eteng ka gore bana ba Maxhosa go utlwe gore ha ba tshwanele ba Basotho nate ha ba bolotsa le ha ba tshwanele ba se ba utlwe ka ha re ntse o sheba taba tse phapang kefe Ntatwa ka phapang e tle kgolo haholo. Phapang e kgolo haholo ka hore rona Basotho e ba Moqebelo seng re tla tsoa e ba ho tlwaelehile ka hore re tla ba mono re binele batswadi ba rona le dikgaitsedi le bohlebeng ka rona mono le tshega leno la Moqebelo. Jwale mona ba Maxhoseng re hlokometse taba ya hore ntatwa ka letsatsi di maobane ho hang kaofela ha wa ba le pina ya letho ebile bosibu moo bomme ba bona ba Maxhosa le bontate ba neng ba etsa menyako teng. Jwale bona letsatsing la Sontaha tjena ko hona mohlang re tla ba bona ba bina and ha ba bine jwalo ka ha gona Basotho re tseba hore e ba batla go tla thwe eno a tla ema mona kwa mamang re itlhalosa jwalo ka bongwe mona ho binwa ka group kaofela ka ntse ba le sehlopha jwalo ba bina jwalo ha ona hore o tla ba le yane a tla ema ebe jwale wa itlha ga jwetsa hore eno kwa mamang a tla ema mona. Jwale ha re tla mona re a tseba he gona Basotho re tla le re bina le dingwana bosiu bo no ntatwa ka bosiu hosa ana mo le teng taba tsa le dingwana di teng kapa ho etsa ba mosumbo bo o bonta tse di etsala bosibu ne re le kaofela mona ha ke a le bona le dingwana nna ke bone hore bona ha ba beile bana kwana mme bomme le bontate ba ba mona kaofela mollong patsi e teng mona e nyetliswi ke bona ha ntse ba le thabeng kwana ba rwalla. Jwale bosibu bono ho beswa e ba ke mo tla beswa patsi eno kaofela ba le ba qoqopela mono ba etsa menyako ya bona ha mmoho le mafumadi ya bona. Taba eno e etsuwa ha mmoho ha se hore kgethile ke ya bontate ba le ka o tla o fumana rona re tlwaetse ka hore ra le dingwaneng la rona re le bontate fe mona e hleketsalo eno e tsala kaofela mme ebile e tsala letsatsi la Moqebelo bosibu. Jwale na nkgone le teng nama e ne e le teng kapa e ne le pina fela mollong hona na ha ntse ba bina ba le mo ba ithoka ba tlala ho etsala ba nkgo e ne le teng ntatwa ka hantle ebile ke a bona seo ke se hlokometseng ko hore mo moketaneng o nkgo ke yona taba ya bohlokwa haholo. Nkgo ke yona taba ya bohlokwa nkgo e bile teng le dijo di bile teng nkgo ena ke nkgo ya Sesotho motho e mong le mong ka go o lokela hore a enwe le ha ile hanyane fela jwalo ka ha o etswa no gore motho e mong le mong hanyane fela o kanwa wa beya ka theko e seng go nwele ruri. Jwale le nama ene ile teng dijo e hlile bona ba pheha haholo fela ntatwa ka tabe yona gona ho thwe ke okphuza ya ntate ba ne go tlogana ba le mollomo na ho nkwe bosu kaofela kapa ebile ntho di hwaganyana tse mmalo e be hwa tshaiso ha o tshaiso ho handa twa ka ebile taba ebile ke tsalo ya bosibu kaofela hlile ke ntho e tsaetseng bosibu kaofela eno ha o tshaiso ho ha maikutlo a hao a akaretsang ditabeng tsa manane le bollo la Basotho le la Maxhosa wala ka so le bone ke afe ntatwa ka ke kopa mona ke jwetse mmui wa MRTV hore batho bana ba Maxhosa ba hlompha moetlo wa bona ka tsela e kgethehileng haholo. Ke bone taba e nkgahlileng haholo mona moo mona moo e reng ha ba tswa thabeng ebe ba pata bana ba bona ka teng gore ba pata hore o se ke wa bona letho hape le nako e ba yang bo lengopeng
jwalo motsamao wa bona motsamao o mong le o mong e ba o etsang o kgethehileng wa bona ba o etsa ka bongwe bo matla haholo ba etsa senkgo seo kekeng o gore se kgahlisang ha o le mmui o shebelletse o le thokong mane wa bona hore ketsalo ena e ba etsang ke ntho e ntle ka mokgwa o makatsang gore bona he ba etsa ntho e ntle ba nkgahlile haholo ntate wa ka mme e se kare ya le gona Basotho ya rona ntate ga itsa fela bele ke kgahluwe ke ina bona mohlomong tjha ke ba ke qala ho e bona ntaba ena fela ka nnete ke bone ntho e ntle bo makatsang ka nnete ntate wa ka re la buile haholo mobuhi ke tabana se bono moya sa kgwatsa ra mainwane mofutso ha a itaba ke Quthing Nengo